Етхуанэу къакӏуэ хьэдисыр Езид и къуэ Маӏн къиӏуэтэжауэра, радиаллаху анху. Ар езыр икӏи и адэр икӏи уеблэмэ и адэм и адэ Аль-Ахнас жери, ахэр псори сахьабэхэм ящыщщ. Сахьабэкӏи хэт зэджэр езы? Пейгъэмбарым зылъагъуу муслъымэну лӏэжар. Илъэгъуа, и фӏэщ хъуа. И муслъымэну лӏэжар. Иман бгъэдэлъуи лӏэжа. Псалъэ хэтын хуей псори икӏи. Япэрауэ илъагъун хуей, етӏуанэрауэ и фӏэщ хъун хуей. Зылъэгъуа щыӏэ Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам куэд, ауэ я фӏэщ мыхъуауэ. Ахэр сахьабэ. Ауэдэу лӏэжын хуей. Ауэдэу мылӏэжамэ, хиубыдэкъым абы. Тэмэм? Мы щыри икӏи и адэшхуэри, абы и къуэри, абы и къуэжри сахьаби щыта. Ауэдэу мащӏэ дыдэ щыӏа. Лӏо жиӏэрэ Маӏным? Си адэм жи. И адэм лӏо и цӏэу щыта? Езид. Езид, ди адэ Езид. И адэм и цӏэр жеӏэ. Тэмэм ар и цӏэр жыпӏэнур уи адэм. А? Уи адэм и цӏэр жыпӏэну тэмэм? А? Дэ хьэ жиӏэр мыбы? Тэмэм. Дэ мыбы къыхигъэщ къудейуэра хэтми икӏи къаригъэщӏэн щхьэ, къаригъэцӏыхун щхьэ. Армырауэ цӏыхум и адэм и цӏэкӏэ еджэныр адэбыншагъэм щыщ жаӏэ. Тэмэм? Ди адэ Езид динар зыбжанэ сэдэкъэ итыну кърихащ я. Динар дыщэ ахъшэра? Сэдэкъэ итыну кърихащ я. Кърихри зы лӏы гуэрым ирита. Яни етыж жери зыгуэрым, нэхъ зыхуэфащэ гуэрым ет жери. Мис апхуэдэу ӏэщӏилъхьа, яни уэчыл ищӏауэра мо лӏыр. Езыр щӏэкӏыжа, сэ сыкӏуэри жиӏа мы Маӏным. Къеӏысхащ жиӏа. Къеӏысхри сыкъэкӏуэжащ жиӏа унэм. Арати, ди адэм ар сӏыгъыу щилъагъум, уэллахи жиӏа, уэрмырат ар зэста. А? Уэр щхьэкӏэкъым ар абы щӏестар, жиӏа. Арати, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и дей дыкӏуащ. А? Лӏо щӏэкӏуахэр? А? Зэхагъэкӏыну кӏуахэр, а? Ари тэмэм. Уи адэр суд бжэӏупэм еплъэфӏэтэну. А? Тэмэм ар. Зыгуэркӏэ узэгурымыӏуэмэ, уи адэр судым плъэфыну. А? Псомкӏи фогъэзахуэри тэмэ. А? Ар нэгъуэщӏ зыгуэрым вгъэзэхуэнутэкъым фэ. Дауэ къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Тэмэм. Чэнджэщакӏуэ кӏуахьурэ ара? Дауэ нэхъ зэрыщытынур? Арати, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам къажриӏа сыт? Япэкӏэ и къуэм зыкъыхуигъазэри къыжриӏа. Хьэмэрэ и адэра зыхуигъэза? А? Япэрэ и адэра зыхуигъэза? Нэхъыжьым зыхуигъазэри жриӏа. Уэ Езид жиӏа, нет уиӏамкӏэ псапэ къэпхьащ жиӏа. А? Сыт нет иӏа? А? Сэдэкъэ итыну арат мурад иӏэри, ар здынэсынум нэса, псапэ къэпхьа. Уэрикӏи Маӏн. Къэпщтар ууейщ жиӏа. А? Уи хьэлэлщ жиӏэурэ. Къэпщтар уи хьэлэлщ. Тэмэм? Нетым, нетыр дэнэ дей мыбы къыздыхэщыр? А? И адэм жриӏар андэ. Мы хьэдисыр къэзыӏуэтэжар Аль-Бухари и закъуэ, Муслим и гъусэм. Тэмэм? Иджы а ахъшэр зрата лӏым мо щӏалэм къыщӏритар е ицӏыху хъунтэкъым, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Мор абы зэрикъуэр. Е ицӏыхум икӏи би епт хъунущ. Би хуэфащэщ жиӏэу, яни хуэныкъуэ удэфэ ириплъати, иритауэращ жаӏэ. Тэмэм? Ауэ и адэм и мурадыр нэгъуэщӏу щытти, мис абы щхьа зыгуэр зихъуэжу пӏэрэ жери, гузавэурат Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и дей щӏэкӏуар. Ауэ цӏыхум фӏы ищӏэну, хъер илэжьыну ауэдэ мурад иӏауэ щытмэ, абыкӏэ къохъулӏэ. А? Ар мыуэдэ дыдэм ӏэрыхьэн е моуэдэм ӏэрыхьэн жиӏэу хэхауэ щытын хуейкъым и нетыр. Тэмэм? Мис мы хьэдисым къыхахыжауэ щӏэныгъэлӏхэм мис мыхьэр мыхьэр къыхэпхыж хъунущ ари зыгуэрхэр жаӏэ. Япэу жаӏэр цӏыхум сэджыт щиткӏэ е сэдэкъэ щиткӏэ мыбы хуэфащэ хъунщ, мыбы къилэжь хъунщ жиӏэу, зыгуэрым хуигъэфащэу иритрэ иужькӏэ хуэмыфащэу къыщӏидзыжамэ, абы щхьа сэджытыр сэджыт мыхъун къанэ мэхъу, сэджытыр сэдэкъэри мэхъу жаӏэ. Тэмэм? Абы щытмэ езым и неттэр зыхуэфащэм естынщ жиӏэу дыт и мурадар. Тэмэм? Къывгурыӏуа? Ауэ ар абы ауэдэу щыхъур цӏыхум хузэфӏэкӏ къимыгъанэу еплъын хуей, щӏэупщӏэн хуей, щӏэупщӏа иужькӏэ хуэныкъуэщ, етыпхъэщ жаӏэу къыжраӏамэ, е нэгъуэщӏ зыгуэр къищӏамэ, мис абы иритрэ, итӏанэ иужькӏэ къыщӏэщыжамэ, хуэныкъуэкъым, хуэфащэкъым жаӏэу къыжраӏэжамэ, мис абдейра щыхъур. Мырауэ хуэмысакъыу нэгъуэщӏу къищтэрэ зыгуэрым ӏэщӏилъхьауэ щытмэ, зыхуэмыфащэ гуэр, абы и сэджытыр сэджыт хъуӏым, и сэдэкъэри сэдэкъэ хъуӏым. Тэмэм? Нэгъуэщӏи мы хьэдисым къыхэпхыж хъуну цӏыхум езым къилъхужа и быным сэдэкъэ ирит зэрыхъунура? Ара? Сэдэкъэ ирит хъуну, уеблэмэ зритынум и нэхъапэр ахьэра? Пщтымэ, уи ӏыхьлым, уи благъэм щептым де, япэрауэ сэдэкъэ епта мэхъу, етӏуанэрауэ ӏыхьлыгъэ, благъагъэ зепхьа мэхъу. Тэмэм? Абы ещхьу къабзэу Ибн Масӏуд радиаллаху анху теухуауэ къаӏуэтэж. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам цӏыхубзхэм яжриӏауэ щыта сэдэкъэ хэвгъэкӏ фи мылъкум жери икӏи. Арати, и щхьэгъусэм, Ибн Масӏуд и щхьэгъусэм и мурад ищӏа итыну сэдэкъэ. Арати, Ибн Масӏуд абы гу щылъитэм жриӏащ, уи щхьэгъусэмрэ уи бынымрэ нэхъапэ зыри щыӏэкъым, жиӏа. Уи щхьэгъусэмрэ уи быным нэхъапэ зыри щыӏэкъым. Арати, мыбы идаӏым щхьэгъусэм. Нэгъуэщӏ гуэрым иритыну арат и мурадыр, абыкӏэ нэхъ псапэ къихьыну и гугъэуи, аргуэру кӏуахэр, а? Дэнэ здэкӏуахэр? Пейгъэмбарым, алейхи сэлату уэсселам, дей кӏуэри, еупщӏри, Абдуллах жиӏар пэжщ, жиӏа. Хэт Абдуллах? Ибн Масӏуд жиӏар пэжщ, жиӏа. Уи щхьэгъусэмрэ уи бынымрэ нэхъапэ зыри щыӏэкъым, сэдэкъэ ептыну, жери. Тэмэм? Сэдэкъэм и ӏуэхур гурыӏуэгъуэ, ар псапэу, псапэ лейуэ пщӏэрэ, ауэ сэджытыркӏэ, сэджытыр епт хъуну уи быным? А? Хъунукъым епт уи быным сэджытыр. Абы щытмэ, уи быныр иджыри балигъ мыхъуауэ щытмэ, уэ зыхуей хуэбгъэзэну уи къалэныр, а? А сэджытыр епту щытмэ, а сэджытымкӏэ уи къалэныр щхьэщыпха хуэдэ мэхъу. А? Ара? Ар хъунукъым. Уи фейдэ гуэр къыхэпх хуэдэ мэхъу а сэджытым. Тэмэм? Е балигъ пэтрэ хузэфӏэкӏым уи быным. Е лэжьыгъэ игъуэткъым, е сымаджэ нэгъуэщӏ абы теухуауэ уэ пхузэфӏокӏ, ауэдэм и дежкӏи уэ зыхуей хуэбгъэзэну уи къалэн, абдей ептыну ухуиткъым. Тэмэм? Ауэ ауэдэ гуэр хэмыту къуэм псалъэм и хьэтыркӏэ щӏыхуэ гуэр къытехуа, зы ӏуэхугъуэ гуэр теухуауэ. Мис а и щӏыхуэр хуэпшыныж хъунщ, жаӏэ. А? Абы щытмэ ар модрейм хуэдэкъым, жаӏэ. Модрейм и фейдэ гуэр къилъыхъуэу ита мэхъу, мыбдей абы ещхьэ. А? Яни зыгуэр къыхуищэхун е зыгуэр щхьэщихын ауэдэ мурад иӏа. Нетым и ӏуэхур дэнэ деж дэ къызыхэщыр мыбы? А? А? Тэмэм.